Azul akk fell-awen, ɛeslama-nwen aṣḥab n Dduḥa, ar taddart-nneɣ, ar dagi ar Buzgan, le village propre, Tizuyin. Taddart Tizuyin d yiwet taddart d tamecṭuḥt i d-yusan di tɣiwant n Buzgan, d yiwet taddart gar 24 tudrin n Buzgan. D nettat i d-yufraren aseggas-agi, d taddart zeddigen di lkunkur Ɛisat Rabaḥ i d-turganizi l'APW. Taddart Tizuyin, akken ad wen-d-iniɣ, d yiwet taddart d tamecṭuḥt, tusa-d deg udrar, à une altitude de 950 mètres. Imezdaɣ-is drus akk i yellan, environ waḥed 800 d aqerruy. Gar-asen llan waḥed 300 d les immigrés. Ayen d-yeggran akkenni, ad d-tafeḍ nnefs les résidents du village, nnefs les résidents des alentours. Donc, akken d-zwareɣ, d taddart tamecṭuḥt, une grande famille. Ɣef wayen i fi nxeddem afus deg ufus, d ayen i ɣ-yessawḍen akkagi, nufrar-d, newweḍ ar wayen newweḍ ass-agi. Timura n Leqbayel merra, akken teẓriḍ tudrin n Leqbayel, sɛant soit une stèle en hommage i yimjuhad neɣ i ccuhada. Nekkni nexdem une exception. Nexdem une stèle en hommage au combat de la femme. La femme en général. Nekkni en tant qu'association, chaque année, nchoisit une femme neɣ deux, nxeddem-as un hommage le 8 mars. Donc, yeɛni ma tleḥḥuḍ di leḥwara-yagi-nneɣ, ad tafeḍ la touche n tmeṭṭut dima tella. Swa d lḥara, nsers-itt ɣef yisem-is, neɣ d lxedma i xedment ǧǧant-tt-id. Wagini d la salle de réunion anda i nettnejmaɛ nekkni. Abrid-agi, nekip-itt, nprépari-d tameɣra le 8 mars i tlawin n taddart. Donc dagi ad ncélébrer le 8 mars. Donc, kra tin ara yawin la fleur tesɛa atiki, tombola-ya 16 prix. Igi tella lfeṭṭa, igi tella la parure, igi tella, il y a plusieurs cadeaux. Yerna l'hommage useggas-agi-ni i tlawin n taddart merra. Zik d axxam i yellan dagini, tezdeɣ-it yiwet n tmeṭṭut isem-is Yamina. Après asmi temmut, temmut d tamengurt, ur d-teǧǧi ara dderya. Donc nekkni akken ad tt-id-nettmektay, neǧǧa akarti-agi ɣef yisem-is. Iɛǧeb-aɣ lḥal dagi. Nessaram ad ilint akk tudrin am taddart-agi. Bon, teɛǧeb-aɣ l'organisation, amek i organizin akk taddart-nsen, que ça soit di la propreté, wala amek i ttemsefhamen akk gar-asen. Nous sommes le village le premier i yessufɣen l'assainissement di Buzgan. Nufa-d timɣarin-nneɣ xeddment taddart, donc taddart-nneɣ nufa-tt-id zeddiget. D'ailleurs, nniɣ-ak-d nnefs d les immigrés, nnefs d les commerçants. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ un village aisé. Donc, nufa-d tezdeg-agi si zik. Di taddart-nneɣ llan sin iberdan, yiwen yettawi, wayeḍ yettarra-d. Yella win yettawin ad k-yawi ɣer taddart taqdimt. Di taddart taqdimt dinna, en principe, ad tafeḍ xemsa yexxamen. Di xemsa yexxamen i yeqqlen d xemsa iderman i yeqqlen d taddart. Donc, di taddart-nneɣ nesɛa xemsa iderman, mkul adrum tzemreḍ ad d-tekkseḍ une famille neɣ deux. Donc, en tout, nesɛa sept familles s xemsa iderman. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ismawen n les familles-agi? Nesɛa Saǧi, Saɛdi, Sayidi, nesɛa Meẓyani, Meẓyan, nesɛa Lwifi, nesɛa Ɛliluc. Di taddart-nni taqdimt, ɛla kulli ḥal ɣlin akk yexxamen-nni, mi nessaweḍ ngardi sin yexxamen, neǧǧa-ten genre de musée. Nebɣa la génération i d-iteddun akka, nebɣa ad qeḍɛen amek i d-kkren lejdud-nneɣ. Donc, neǧǧa-ten genre de musée. Azul fell-awen. Bon, nekkini, je m'appelle Brahma Chahinez, j'ai 23 ans. Je suis étudiante en anthropologie du patrimoine amaziɣ, master 1. Ass-agi nerza-d ar taddart-agi mi qqaren Tizuyin. C'est vraiment un très grand plaisir. C'est un village artistique. Il y a vraiment des gens admirables, très accueillants. Je suis vraiment ravie d'avoir fait cette expérience. Ce qui m'a vraiment attiré, taddart-agi, la valeur. La valeur i ttaken i chaque taɣawsa. Chaque taɣawsa, am daɣen la valeur i ttaken i tmeṭṭut. Voilà, c'est rare ad d-tafeḍ un village i yettaken une valeur i tmeṭṭut, s ixeddmen les fêtes-nni-ines, voilà, s ixeddmen tajmilt, l'hommage. Ssenduyeɣ, ssikileɣ, d tawaract n wudi ara d-kkseɣ. Sendu, sendu ay iɣi, ad d-nekkes aɛbar n wudi akken i t-nettmenni. Ssenduyeɣ, ssikileɣ, d tawaract ara d-kkseɣ. Sendu, sendu ay iɣi, ad d-nekkes aɛbar n wudi akken i t-nettmenni. Ad teččem akk, ncallah, dagini, d udi d weɣrum. Les étudiantes, d acu ara kent-iniɣ, xedment, kent-iɛin Rebbi. D'ailleurs, nekkni nesɛa la contribution des étudiants. Yella le professeur Ḥamu. Ḥamu, d netta i d-newwi les premiers temps-nni ɣer dagi, yehḍer-aɣ-id ɣef le tri, ɣef le compostage. I aɣ-d-iceggeɛ des étudiantes di le domaine, nutenti i ixedmen des conférences dagi di taddart. Xedment-aɣ-d des conférences, amek ara nexdem le tri, amek ara nexdem le compostage. Mebruk akk lɛid-nkent, ncallah akk tella Rebbi tiwwura n lexdami. Ad txedmemt, ad iwelleh Rebbi tewwun, ad kent-yexdem ḥedd, ad kent-ilin luzinat, ad txedmem am yergazen am lxalat. Ad fakken akk merra widak yesseɛwajen, widak, ncallah ad tqeɛɛed akk ddunit. Am yergazen am lxalat. Kunemti diɣen ad kent-id-yefk Rebbi lḥeqq-nkent, ama n zzwaǧ ama n lxedma. Ad yessers Rebbi leɛnaya ɣef wigi i ken-id-yewwin akka, i tt-id-ixedmen akka. Ad truḥemt-d ar taddart Tzuyin, ar lawan n Remḍan, ɛeslama-nkent, mreḥba yis-kent, d arraz i d-newwi. Tura truḥem-d ɛeslama-nwen, yiwen ur yeqqim ara i ddunit. Wellah ar akken ma yella, ula d lwali yewweḍ-d. Foyer de jeunes-agi-nni nsers-it ɣef yiwen n taddart-nneɣ, d netta i d-yeḥyan le mouvement associatif, iwumi qqar Seydi Azwi. Netta c'est un chercheur di l'université Fransa. Donc netta iɛedda-d, yexdem les études supérieures, iɛedda-d di l'université. Dommage, yewweḍ yeɛfu Rebbi à l'âge de 57 ans. Le souhait-ines uqbel ad yemmet, yenna-k taddart-nneɣ ad tesɛu une bibliothèque. Ass am ass-agi-nni, nréussi, nexdem afoyer de jeunes ɣef yisem-is, u daxel-is nxem une bibliothèque. Ini-as a lmusebblin ar wedrar tawim aɛwin. Axxam n yemjuhad, heggiwt-aɣ-id lqahwa. Ternut-aɣ-id irgazen, widak yesɛan lqewwa. Nruḥ ad nezger ar Tunes, ad nnejmaɛ dinna. Axxam n yemjuhad, heggiwt-aɣ-id imensi. Ternut-aɣ-id irgazen, widak mi yeǧhed uberdi. Nruḥ ad nezger ar Tunes, ma yella ugeryaj ad t-nefsi. Axxam n yemjuhad, heggiwt-aɣ-id lqahwa. Ternut-aɣ-id irgazen, widak yesɛan lqewwa. Nruḥ ad nezger ar Tunes, ad nnejmaɛ dinna. On tient à remercier Monsieur Saïd Fodil sur l'accueil. On tient à remercier aussi les gens de village Tizouyin sur le sacrifice. Ar wayen ixedmen akk taddart-agi, vraiment, c'est un plaisir. Nettmenni-awen, ncallah, ussan igerrzen, nettmenni-awen l'avenir yelhan. Ncallah, beaucoup de succès à l'avenir. On tient à remercier aussi le responsable des activités culturelles, Monsieur Mouhaksil. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa sur la sortie-agi, ɣef l'équipage-agi akk merra. As-d-nini akk i teḥdayin-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɣef la tranquillité, ɣef leqder akk yellan gar-aneɣ. C'est un grand merci. Ncallah, ad nuɣal une autre fois, ncallah, ad naf kter n wayagi yellan. Nekkni diɣ, à tout moment, aql-aɣ d imsebriden, netteffeɣ de partout, mais jamais nwala taddart zeddigen, taddart lɛali am taddart-agi. Mebla ma nettu, à l'occasion du 8 mars, on souhaite une bonne fête pour toutes les femmes du monde, et nos mamans aussi, et nos femmes aussi, diɣen, sans exception. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xuya Muḥ. Merci.